Dolong kawia jok rongarat kedam kebang aphan kisung. Mai timungarong og lang char lapen lang pro ke thomarong radatum non puanta inghan lambunga to warsi chileng nang bom nang. Abarim Rukasen College Student Union Bodi Lapen Abarim Rukasen College Student Union Society tum chelangsi felicitation cum awareness program kede. Kardom pini prime time birta longpen nilisang pi marvelous from parpi nonarjuik tha birtang tonpen. Langhin phuloni lapen te singhason kachetok sarkar timunga rongalong dolong kavidera jok rongara datum penang kisung chichak nanglo. Rong ajo paching thurji pulotang te kecheng sia sai lake tovar misenangji. Athe hithi borwa kedam kebang penchenglo school college kedam kebang ji aphan setami jongsi tovar ke mesen ave pulote katikuk thetanji la puson si BJP racharya sarkaratum rara pharman si ajara sai setami dengpi ponji pu bonta langhin phuloni la pensinghason constituency ka chetokalong kedo sarkar timunga rongalong dolong ki memedara jo rongara ratum penangana ke sumche chak nanglo lokacharle osomaratum setami barla bechenga polote lokacharle sahe malong kapali dunlong lepen morui titita aphong do ulu lapen nat parai harai kache kabje aphan setami penanga ke sungche chak nanglo lapen lapusona ke sungke halapu sarkar timunga rong de bonta rong kep sosya rong arara tum setami hithi borwa lapen school hospital he huita kewang kedam je aphan labang so to barang red loputa rong arara tum nang pachini don ni tum la rong thom rong phli lo la dak lang hin kom constituency ke thom ke par lo arab ke du lang hin pen koloni pen senason danglok arab si la dak chunang chuneng ri dun athi ke la pu helo alang li tum phan ke pahai an kan on wang ta em tum pahai lo lang so rong bu nang kerek huta nang yi dun de ga lu a dolong ta nang lang lu to nang pathi li nang pathi nang pahai no lang so dolong ke nang tum phan nang rap pu nang kim pipo nang rang pipo pu no anta nili tuma phan nang ke kim pije gali nang ke rang pije gali mane ne tum phan ka to kanu pu se nang matha rong no ne pilo ne la se nili tum phan ya nang alang le ason se non ta non men neng du galang an chi paklang don lem thet lo nang kan sitan ni pilo akonon ta son dak thak se ni la lang tum wang se nang pidu nang kok lo ni tum la dak dolong dai lap hemre timo rong agang muralo ya phurun ni tum nang chuneng ripan tanang li tum ke kai ta aneng ave nang lang dun de seta la bahut oite ahut pan hotel la lang nang ke theji la son aya sut get a sab so sut get a lang tanang ke theji son ta sut get ta heng no lab lo rong ang bong lang nang li thor lo athi sang chen dun school ke dun atum pamurok rok se dulu ke dang une ke khuti du piglo tata dunong le lang alang athi dolong ka ve ajat ka ve hat une det po inglong alang ke ikuvena athi pon ke lalu khali ta uskur ki dun banang che voita ha parayan se an ke thong dunang ajat anan lo la pa ni litum han ki sung ke nang litum ta nang lang dun po pu sini tu ke kai ta to wa nang cholang phrong lo ni tum la humus ti thomarat ke lang hin ben sarbang ri ti gathar karbiang long live Nilip constituency ka parlo koila mati hawar pen kahilo kilometers thongke praphoan kedo mai timungarong oglang char lapen langpro ke thomara datum piniar nianta parivarta namongwe ke jap kele damde dada jok non puanta inghan langbung atowarsi cheleng nang bomlang nang litum labang so mo hor kilang pen kopilo ki puji karbing long ke ja tuma phan kai ke amara pong ut ki but kong parivartan palam thepen kachingbar doma aho nilip ahabar ke parlo koilamati maiti mungarong oklang chalapen langpro ke thomara ratuma phan pinirni anta parivartana mongwe ledam de pinlang lason si non barla porahut hadara isike thedung akisum kache tong nang dolo kilometer phoso se ajak atobar ki mesen ka jok kai keta ing han langbung atobar si cheleng nang bomro
lo ke charle amu mara tum pen cheng lo so that un ida hut se ka chalang a hem ki ponje phan anta penanga ki sung chitong nang lo la si KAC CM Dr. Tuliram Ronghang la pen local MEC Pobitra Rongpia tum prap jin pen labang so tawar nang selam pia sonti mi parji pusi rongara la tum pen chuning ripon Milimen ke da kiram tok bi nang ong nang char arong sor lo nang le tum don ko ando nang le tum arong ke dak ni tum arong ke non wortman ke don plivet la don plivet di prang ke do mo yang ke di dak aprang ke do la aprang kolestor wortman ke thoi sun lap lo sin non ako ke chewang non agang wa tum pen non ni tum pa don pli lo don pli di te nang le tum somar lo popor hi ke konat nan la ka jadi tum somar lo pa charli don ke non wortman ke dak rong se ko charli don bom lo se non het jong lang seklo jon ta avirem lang ho non ni tum dak mi thang rong se ko pa charli ke do kisung nang dom ka chitong pondu mala oh kiduk kisung mane lalo kedam ke bang ta bogidha bang ave Koilamati pen Samson inti Karbiang Ngam Live Theng prang kapavira da jok nona por mithang long ri longta isi hinia ke sung nang klang bom tanglo la sonsi borjan constituency hawara long arve thepi ke jang jide da jok sai chuti kiara da tum kamatha kisunga sonsi dolo arni ke sopiga jok lang ka ve pen hidi ke bai long le anta dopiglo la pen lang ke dodim setame kreng pon bom sonsi thek pon long lo la pen ing long pen nang kili aroya lang setame lang ke theba jok lang teng mate irrigation pen ke pon lang setame Chitang ponun e dera sonsi thek pon long lo Birta kiri pon longa tengke hidia longle adang ke thewa tumta cyclem ulong le derlo hai ga chobai sok cho edun longle pina tumta dolo sok achili ta chopari nakta dolo longle plak nak setame dolo la pen ke etanga dimta sokarong me par pedetsi thek pon long lo Hidi sok acho tikia rada tum penang ke thandun ke lapuson henlo dilai hidi pi lapen tebok head hawara long ke dam tang aning kan an lapuson na khim ke theklong le pinna bonta penenga botor ka heno jok hidia saita ka choklem dun long le tumsi ke omlo lapen ke etanga jo anta arve ka via tengke ke rodlong ji ke ningbiri lo arvele non amat nangjang duta botora bang kilit lo lapen muneng kupuson si an e om ke chudun long puma pusi kaningri padopon Nasi KAC pen lata ka hawara rada tumaphan nanglang nangji pusi kachuning risitami padopon. Tum dalai hawar mate borjan ang kangke khiti mate nitum sai chutki arat mangke kisung hektik lo mate non kewang jilang muning ani phan mang nitum ani omi chu logi phan dami nitum ka siksak thetan kangyang lo. Atheng nitum dak borjan arat mate dak dalai hawar arat ki nitum dak khiti pensi ke Jepang reng kyong aso su asumar man me ke porhi pen chenglok ni tum la so khiti choklem man si sok sang chpolom man si choyol cholang man si la sumar mane idmumar mane lo pachari tame ko stame non pining bang ke akhim ke thola jok muning ke wang jilang bang ni tum dak dalai hawar bang ke kasik sak thepik lo kasik sak thepik po athe pining nil tum hidi buna ko la ni tum mate chili chuparani nak sono yo chili chupanri nak lo athe dak non alang di tame dari tum hidi adhi klam menon anta chiri pho la an selang ke tang tame abotor ke no jok idet pula tame ining chaparong no lang non mat ke athe la so teng polite ke tang tame rodlong le la ke na chini mane thek lo la lam lo la pe ni tum dak hawar dak nang tum dala thek longi la pu an bang ni tum don ko an ke khiti pet bang ke chom la choilong le pin lo la pen la non irrigation na me la ke dong thewang irrigation lo sita me la ke lang roi su pina ma se lang da pining ke botol ke me cho lang da vedak thangya ma se pini la ijen ko ane la dong thewang along roi su cho kha mati ning che thea lang roi bang pining lang ka ve jok la ni tum ai jeng la ni tum la dong thewang roi su ke pho an ke e chom da chui long le si ke ong lo lang ma si la dong thewang roi ke nang li le pin thep hok kreng hok la ma si pininga bang ya hok lo la dilai poide ke sok pia khiti po bang ke ave pin lo iri proof lo la na lo arve ki jang bang ke paphong ni ne an phong ni ve 5 tarik Julai apen non 14 tarik August la phong ni ve
la phong ni vet alang bang ke thang takali la du si nang thepo alang aku cikreng thuok la puyo non puta la si dilaya sor ke lang kavi penajok pining ke aku pamset pen seta sitoro dilaya roy ke hanu krung apen la are ke dua tum seta hoa pamset kavi la pu amat ki ilong le tum si ki ong lo pining ke Dilai pen Bijoy Rongpi Karbiang Long Live. Patumi pai ni phai engkoi ra throgar ni XRCKSUB lapen XRCSUS atum chelang si non head jong Rukasen College along HS first year lapen TDC first semester amen nangka che thabdun mi atum aphan karcho sai kedeng pon labang so mai anar lopor phai sia longpen Rukasen College auditorium hall long si padopon Sampri be kachapahem phupon amai long maike phalam theklar dakpen kirantok bi pensi than pachini pon labang so mai long kopai ke me pen Rukasen College long thanbang phi assistant professor Dr. Harvey Ingtikat Harpi XGS Rukasen College Student Union Society pen Binut Terang Sumit Timong Kiling XRCSUS VP Sachin Rongpi ex President Secretary RCKSUB pen Jivan Be Sarmen Hanse Hukur Singh Teron Abarim RCKSUB Klembang Rohan Be Bijoy Rong Pharpen Chenglok non kedobom RCSUS VP President Secretary RCKSUB atum nangche tongdun si mai RDP dun Lason se Charlie anathu ansa se aning kirung dun jia phan HS first year lapen TDC first sem along non head jong Rukasen College along menaga chat habdun mi atum phan karbia poho lapen bohi kolom hai hui pipajer pon Mayalong Dr. Harvey Ingtikat Harpi pen lam theke jai pon ke non akai ke competitive akai penaga pot unan ke Charlie anathu RDGPC ke me puta than pajur mi pon Lason College Charlie bom hotsi sports culture lapen social anathuta Charlie pon bom nangji puta than pachini pon Langhin pen sarpang reingti Karbiang Long Live Pini prime time berta bangke lapan se kangtonilo domi thakme kardong